Horas madihita saluhutna di hamu kadamang do dainang manang di dia pehamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus adorak suta paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang asini roha madihamu dohot dame sia debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangiangata imana tersurat di Lukas bidu saplonom ayat sadaro di ayat 10 laus trupukodo nagabi epistel tu minggu pasapuluh pato dung Trinitatis 10 September 2022 hujahama dihita songonoma didok hata ni Tuhata laus didok ibana ma tu sisian nai adong ma sadahalak namora namar juara bagas jadi terborti matu ibana di pasuasaihon juara bagasi artana gabi di juma ibana ninna mamadok ibana dia dui nahubigi taringot tuho patuduho ma paretongan ni hajuaraun mi ay daktar bahik kobe leak ni juara bagas. Jadi marhusari ma juara bagasi dia nama behenokku ai buaton ni tuaki nama sianau hajuarauki mamakur dangadong gugukku manehenehe maila au om matahesi bahenokku di rohaku asa dijakon nasida au tujabu nasida ia dung dipai jurau sian hajuarauki. Jadi sada-sada mah di jou nasa persingiran ni iduk na itu julona didok ma tuna parjuloroi sedia sigara romi tutuata alusna 100 gusimiak gabinin nama madok ibana alak masurak mi dungi hudul maho manuraton hatop 50 tuna asing muse didok yaho sedia do sigararon mi 100 tuhuhan eme gabi didok tu ibana alak masurak mi dungi surat toma 20 jadi dipuji namoraima juara bagas nagiduhi ala bisuk pabehenan nai ai ubisuk do anak portibion asa anak hati uroni mangakupi dongan na saroha aupe hudok madihamu luluihamu madihamu ale-ale marhite-hite mamon nagiduhi asa ia dung sudai gabe di Jakob mahamu tu bagasan aka parmianan sugut ia haposan halak di naumotik haposan maibana nang dinagudang yang gugeduk ibana di naumotik geduk ma nang di nagudang asa mulo sohaposak kamu mangaraduti mamon nagiduhi ise maatong pasahat tutuhamu artana tutui jala mulo sohaposak taringot tu ugasan ni naliban ise maolo mangalihot tuhamu na tuhamu hian dakkauluan sada anak somang dua iduk say hosoman na do nasada haholongan na do nasada nari hobbaran na do nasada tuisan na do nasada nari dang hauluan hamu debata rabdohot mammoni ima hata ni Tuhata di hamu kadongan saha porseaon marhiti trupukon pinomat adong tuluhal nagabe odolan ni jamita dihita manang ipola ni jamitai na parjulu ikon marbisuk dohita molo taulak ko majaha ayat walui tohodo memang dipuji na morai juara bagas nagiduhi didok disi jadi dipuji na morai ma juara bagas nagiduhi ala bisuk pabahenan nai ima didok di ayat walui
Alai ahadu na dipuji na morai sian juara bagas nagiduhi. Dan atas dasar alasan apa si Tuhan itu memuji dia? Jadi molota jahado dengan maceta kasdo didok disi dipuji pe juara bagas nagiduhi dada alani geduk nai ketidakjujurannya. Alai ala bisuk ni pabahenan naido. Ia telah bertindak dengan cerdik. Jadi jelas yang dipuji bukan ketidakjujurannya. Yang dipuji adalah kecerdikannya. Habisuhon nai. Ikon merbisuk dohita. Iman waing pesan nitrupukot tuhita. Lapatanna jujur saja tidak cukup. Harus cerdik. Memang torop dohala na jujur. Aledak cukup holan kejujuran. Ikum merbisuk do. Orang yang cerdik adalah orang yang betul-betul mau putar otak. Bersungguh-sungguh mau cari jalan. Agar maksud dan tujuannya itu tercapai. Jadi cerdik itu bukan cuma pintar. Cerdik itu juga menunjukkan keseriusan. Juara bagas nagiduhi dipuji Tuhan nai alana marsitutu duibana putar otak memanfaatkan waktu na sangat terbatasi sedengga-denggana. Songoni manian halak Kristeni ikon ubisuk dusian anak portibio. Hama kamang dohot tamuinang kita bisa dicap minoritas. Nggak masalah. Alai unang sapedidok udah sedikit oto muse. Ngasaotik oto. Jangan. Kita harus menunjukkan kualitas kita. Bukan cuma kuantitasnya. Jadi songonidok ni upamani halak batakido ijuk di para-para, hotang di palabian, nabisuk na punahata, naoto tupang gadisan. Jadi sutungadong siya kita na tergadi manang tergadis, holan alani haotoon. Ikos si parmonang dohita. Nabisuk na punahata nin narupani. Nah, habis suhono na kamang dohot tamuinang marlaku doi di sude parnguluon. Lam gudang ulota ikon lam marbisuk dohita. Lam tibo pangkakna ikon lam marbisuk doi bana. Lam gudang tanggung jawab ikon lam marbisuk doi bana. Songon na tajaha ditrupukon semakin dia terjepit ikom merbisuk di bana asabui haluar sian kesulitan ni. Na padua hodidok merhite trupukon ikon haposad dohita setia. Hamu kadongan jok-jok do ulau nita nilai manang tahargai holan sian hasilna. Jala jok-jok mahasilnai muse tak persempit dalam bentuk angka-angka. Sedia gudang hasilna, 3 hasilna, ninna rupani. Jadi yang kita anggap, yang dianggap itu berhasil adalah jika ia pulang membawa hasil yang banyak. Idu na jago, idu na hebat. Molo suadong do dibuan, tang maini. Yang hebat itu bila membawa hasil yang banyak. Tidak peduli dari mana diperoleh. Manang nasihat dia pe dibuat. Jadi pas do songon edeni supir angkotia te. Molo atar humapal hepeng nahulehoni ninna rupanikan didokoko tuau. Palasokku paridiomu papi. Pitor ninna rupani.
Molo atar humapa hepeng dana hulehoni didok koko tuau palasoku peridiomo papi sai nimudo molo atar dangir mai setoran dana hulehoni didok koko tuau tumago mahita mulak tutuba sai nimudo karitingom mabuhimi inang ninna musedede gudang do nama mereng sian hasilna menilai dari hasilnya jala songoni masih patah ala yang gu Yesus asing do menilai sada-sada ulau ni Tuhan Yesus mempunyai ukuran lain dalam menilai suatu pekerjaan. Sebagai perbandingan budu tajaha di Matius 25 ayat 10 patro di ayat 30 ima upamani Yesus taringo tupakal na pinalumehoni tentang talenta. Jadi adong ma sada halak nanaing markuta sada. Jadi di juma akan aposona laho palumehon artana tunasida. Adong mana majalo 5 dungi di 3 homai gabe mangomo may bana 5 nari. Suak songoni mana majalo 2 dungi di 3 homai gabe diomo ma 2 nari. Alai adong mana majalo sada alai dang di 3 hon ibana malah di hali matano manabunihon hepeng ni iduk nai. Dungi mula ma iduk ni akan naposo odeng di jalo ma pertanggungjawaban ni natulu naposo nai. Naposo na majalo 5 hepengi di pabua ma na niomona 5 nari. Suak songoni ma na majalo 2 tong ma di pabua na diomo 2 siani. Tuna 2 naposo on di doktuan neima. Tahomai ale naposo na denggar roha jala haposan. Haposan doho di nautik pasahatoku matuho gudang. Bongot mahotu halasan ni rohani tuanmu. Alayang ko na majalo sadai didok matu iduk nai tuan nami nunga huboto hian ho parrohana pir na manggotil di nasopanuananmu jalan apa punguhon di nasopanaburammu jadi ala nama biarau lau duau menabuni ho bagiaki tu bagasatano nah dion ugasan mon ninna si naposo napaituluhoni gabe Roma iduki madoktu ibana weho naposo na jaha roha jalan na losok di boto hodo hapeau panggotil di naso panuanakku jala papunguhon di naso panaburaku ima didok tu naposo na patuluhoni hamu kadongan sepintas tajaha kesanna na diukur di si ima hasilna 5, 2, 0 alai sa sitong na dangi pokok bahasan na sentral diceritai ima sikap tu ulau ni do na posuna perjulu do na padua honi dipuji dada ala hasil na nidapok nasida alai komitmen nasida di na padalatun ulau nai do asadak songon didok eho na posuna berhasil dang ninna alai ninna do alina poso na dinggar roha jala na satia jala tu na poso na patuluhoni pe dada didok na poso na gagal alai na didok tu ibana ima ho na poso na jahat roha jala na losok dimuruhi pe ibana dada ala na so berhasili ibana alai ala na so diulahon ibanaido ulaun na dipercayakan itu ibana. Jadi nagabe persoalan di si ima sikap tu ulau nido yang dipuji adalah sikap setia haposan tu ulau ni. Bijaksana dalam mengatur tugas, bertanggung jawab terhadap tugas, rajin dalam menjalankan tugas. Sebaliknya na dikecam ima hamalason doho sikap naso bertanggung jawab tu ulau ni. Kerja yang asal-asalan.
Jadi ukuran na ima kesetiaan tu ulau ni haposan. Kesetiaan dimulai dari hal yang kecil, sian perkara-perkara na mekmet. Molo haposan halak di nautik, di na mekmet, lehonon nama gudang. Alai molo so haposan dunia nautik, buhama ibana haposan di na gudang. Buhama halak porsea tu ibana. Bagaimana orang mempercayakan tanggung jawab yang besar. Hal kecil aja dia sudah ceroboh manang dang haposan. Jadi asing nina ikon marbisuk akamang dohot tamuinang ikon haposan dohita. Jalan apa tuluho didok di bagasa terpuki si putih hata ima ikon adong do prinsip dihita. Unang merdua roha mendua hati. Dang bui mengabdi kepada dua Tuhan. Ikut totuhono tado pilih hata. Mangului debata manang mangului mamon. Aidang hauluan hamu debata rab doho mamon. Ido didok di bagasa turpuk tai. Jadi pinomak na tuluima na bui taputi hisia turpukon jala margugu mahita patulusoni di bagasan nguluta marsada-sada. Amin martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami bi. Asa di perbuih katami perbuih na dinggan perbuih na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.